Amen. Twageze mu mafaranga turaremba. Oya ni baremburuke. Umuremburuke. Gushigikira umuvandimwe Kiriki mu buryo bubiri. None bavandimwe mureke tumushigikire. Gapapa ni kaho atamenya amavuta yo gutangisha. Siko mwe muhamubona. None mureke aba mama bagenzi banje. Ako ndahera ku macano kuko Kiriki afite YouTube channel no mu YouTubers. Mu gice kimwe nico cyatuzanye ikindi gani cy'ubukristo pastor yavuze ngo taza aho duherera ariko twarakijijwe twamenye Yesu. Nukuri turahera dufite abandi bagenzi banje hano n'abandi hano bakirimo barazamuka muhaguruke nibahaguruke kweli neza live TV arahagarara hano n'abandi ba mama turata tuja mu ciciro cy'abamama aba papa basigara bahangana na Gapapa twebwe nka debut TV show Kiriki turamukunda cyane cyane twakozwe ku mutima n'ukuntu yaje yitwaje n'umudamu wiwe yeme gusiga umwana ungana n'uwiwe ari munsi y'uwanjye niba batangana neza kweli biragoye urukumbuzi rurabishe kuri aho bicaye rero nta kuntu umwana yazaseruka nyina yazaseruka imbere y'umwana abure n'akantu avuge ngo mvuye mu rugendo mvuye muri Kenya nyabona none twege nka debut nayo mu cyumweru gishize hari uko twagize n'uyu munsi tuzashiramo ukuboko gutoya tuzoreba uko tubumbabumba k'ibihumbi bingahe ma kabihumbi kibi kabibiri amen na 500 Gapapa yatanze turamukunda cyane tuzoyashiraho tuzamushuza mukomere Imana amashi hanyuma ineza arahari namara kuvuga aba mama mugume mwe ko ndababona aba mama bari smart cyane mufite ukuntu musa neza cyane ushobora kuba mufite n'ifaranga mugume mwiyegeranye ko barazisa muze dusezera umudamu mugenzi wacu umuntu yo tugenderera akagenda ntana biteye isoni kandi natwe ko turagenda iwanye ejo ndi ko turaza namwe mugume mwitegura itike muzoherekereje cyane ineza nawe ngaye natubwire yasashimwe muradufatiranye nta kundi mwikanisa niko bizabimera Kiriki ubwo twahuye hari faranga namuhaye yampaye ikiganiro none izo mfite ndaziha Diane asante sana mukomere Imana bashimye nuko twari dushobora murakoze Imana ibaho umugisha ese babadamu bavuze kabisa reka mbegere ibegere kweli hari abadamu beza bafite faranga barahari kaduhera imbere ntago abe nanje ko ndababona ngo barakoze ejo ntimugume gukora uyu yari yananyongoreye ngo Kiriki turaziranye n'inshuti yanjye niwe naje gushigika abayumbe ba Kasarani reka tubasabe namwe muve hasi twegereze wewe ko wicaye wa haguruka tumuri abanyamakuru turabishimiye turabegereje kuba mwabonye ko ari byiza kuza gutarama kugira ngo tusangire iby'Imana Imana mu ijuru bayeze unajiyadhari ku magambo tuvuga Bibiliya yavuze ngo tukazupfa kugira gute wabakwize n'ijambo ryawe n'ijambo ribe rizima litariho umugayo iyo tuza kuvuga no mu biganiro no ku macano no kuki tuza tuvuga amagambo atariho iki umugayo mwarahamagawe bavandi nta muhamagaro utava ku Mana gusa bivana nuko tuhaye tuyikora ino mihamagaro Imana ishobora kuguhamagara ariko uburyo bwo gukora umuhamagaro ni wewe si Imana yaduhaye ubwenge yaduhaye amahitamo yo guhitiramo shwani yawe ugomba guhitamo kuvuga ibyiza cyangwa ugahitamo kuvuga ibibi ni wewe wahawe ubwenge amagambo tuvuga ntaba amagambo y'imfabusha ntaba amagambo ariho umugayo
kuko nyuma y'ibi ngibi, nyuma y'ibi buri wese azahagarara imbere y'Imana atange ripoti y'ibyo yagize gute yari yarahawe. Ntitukamere nka wa muntu ngo wahawe itaranto. Kuzibona ziragoye pe, ifaranga zishe Yesu. Bwana sifiwe. Rero mama Jevu n'isuku kandi aruzuvuga ngo uzuvuga umugore wawe, iyo uvuze uwawe wowe, iyo umuvuze wowe wente umugira kurantera. Iyo uvuze uwawe hari umugabo rake ngo nyano ngo muco wacu ikinyamurenge ngo gabanya izo kiya nizo mwabuze bazobaca inyuma. Urasinze uramukunda, urukundo rudasohoka n'uruwe n'ugwaye. Bwana sifiwe. Ndashimira Revera wano kari akantu yavuze arankunda cyane, arankunda kandi nzobikore kugahayo, zokora ibiterane hano n'ikindi ni umukizobera. Bwana sifiwe. Nasengeye hano ndangije iri iwanyu iri za Kayori hano habambutiya. Namenye ku ubuzima bwano nabwo ntibworoshe, tukaza tubeshanya ntibworoshe. Umugabo guta umugore we akagenda mu caro iyo akamara amezi 3 ukamukuramo igihumbi, ntago muri abashisha ahubwo muri abagabo, ukamukuramo igihumbi ciwe ntibyoroshe. Mwikubitira amashi, ni ukuri kw'Imana, mwikubitira amashi. Nguyu mama Jevoni muzatuzanye sukuga ngo duco gihumbi pe, sico catuzanye, sico catuzanye. Mumbaritse mbabwije ukuri, nijoro wanyoheje $100, ijoro ndi Kayori hari wampaye 200, hari wampamagaye ngo yambuze kuri telefone mwampa amafaranga. Nshega ngira abandazamba ngiye kuza Kenya wampaye miliyoni, arampamagara ngo kwera ukuntu. Rero iyo ukoze ibintu by'Imana pastor, itu pastor kadubamuhaye imodoka, arambwira ngo ya namavi imodoka 2 nimba ari bwo ndafite ubukene. YouTube channel nanje yarambe wenti yabahemze ndi hano nabonye ngo genda ucekinga nsanga yashize ifaranga mu kibazo ndafite si ifaranga, mwonkandira kagura amata reka ndeyo two nitwaje hano. Izi ni kezo, izi ni kezo kandi izi nizo kwitwaza gusa. Izi ni kezo timwongere kandi natangaje nakitengere nahi baza okay itujyo turu titworyanga, ariko sindi numukire by the way, ariko ndishoboye sinzamburara nzanishobora renti kugiye bayeho nogura gakoti nogira. Rero na Nairobi nagumye nditegeza mufite umutima mwiza, Imana ibaho umugisha. Rero mama Jevu ndamushimira. Gushaka ni kimwe no kugira umugore ugushigikira mu muhamagaro ni ikindi. Bwana kuzibona ziragoye pe, ifaranga zishe Yesu. Bwana sifiwe. Rero mama Jevu n'isuku kandi aruzuvuga ngo uzuvuga umugore wawe, iyo uvuze uwawe wowe, iyo umuvuze wowe wente umugira kurantera. Iyo uvuze uwawe hari umugabo rake ngo nyano ngo muco wacu ikinyamurenge ngo gabanya izo kiya nizo mwabuze bazobaca inyuma. Urasinze uramukunda, urukundo rudasohoka n'uruwe n'ugwaye. Bwana sifiwe. Ndashimira Revera wano kari akantu yavuze arankunda cyane, arankunda kandi nzobikore kugahayo, zokora ibiterane hano n'ikindi ni umukizobera. Bwana sifiwe. Nasengeye hano ndangije iri iwanyu iri za Kayori hano habambutiya. Yasashimwe muradufatiranye nta kundi mwikanisa niko bizabimera. Kiriki ubwo twahuye hari faranga namuhaye yampaye ikiganiro, none izo mfite ndaziha Diane. Asante sana. Mukomere Imana bashimye.
twari dushoboye murakoze imana ibaho umugisha ese ba badamu bavuze kabisa reka mbegere ibegere kweli hari abadamu beza bafite ifaranga barahari